Momia de un perrito de más de 2500 años, era el perrito del faraón Amenhotep de 1400 años antes de Cristo. Encontrado momificado con su collar, un cuenco de agua y su propia botella de perfume. Esta momia de un perro fue encontrada en el interior de la tumba KV50, conocida como la tumba de los animales, en el Valle de los Reyes. Se cree que es una de las mascotas del faraón Amenhotep II, quien gobernó el antiguo Egipto entre 1427 y 1401 a.C., debido a la cercanía de esta tumba con la del faraón.